hunn eis de Mëtteg hei zesummefonnt, fir deen neie Ruffbus virzestellen, deen d'Gemeng Schëtter mat der Gemeng Nidderaanwen zesummen organiséiert. De Ruffbus Syrdall ass e Bus, dee fiert vu méindes bis donneschdes vun 8 Auer moies bis owes 10 Auer, freides a samsdes souguer bis eng Auer an der Nuecht, wa een och mol wëll e Patt drénke goen oder an e Restaurant goen, dass een déi Méiglechkeeten hoffentlech geschwë rëm méi huet. Vun dësem Ruffbusdéngscht kann all Persoun, déi hire Wunnsëtz oder hir Aarbechtsplaz op enger vun den zwou Gemengen huet, profitéieren. Fir all eis Awunner, an da besonnesch och déi eeler Leit, déi net méi kënnen oder net méi wëlle mam Auto fueren, Déi erreechen dann elo ganz bequem alleguerten d'Plazen an eisen zwou Gemengen, och a verschiddenen Nopeschgemengen, déi Plazen, déi bis elo net um Fahrplang stungen, ech menge Betzder, Truetergard, och esou Saache wéi dann den Nidderaanwener Moart. De Regionalbus muss d'ganzt Land ofdecken, muss vill Regionalverbindungen ofdecken an do ginn et Limitten an dofir mengen ech, dass dat heiten e ganz gutt Beispill ass, wat eng Gemeng oder d'Gemenge kënnen zesumme maachen, fir complémentaire zum öffentlechen Netz, deen de Stat zur Verfügung stellt, unzebidden. De Ruffbus gëtt dann och gratis. De Bus ass adaptéiert fir Kannerkutsche, fir Vëloe, fir Rollstill. Dee ganze Bus kann een 7 Deeg maximal am Viraus reservéieren an nach eng hallef Stonn virum Depart. Natierlech ass och dëse Bus, nämmlecht wéi seng Virgänger, Zu honnertprozenteg elektresch, well béid Gemengen Klimabündnis, Klimapakt a Fairtrade-Gemenge sinn.